Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak bisa kami sebut satu-satu namanya. Namun, alhamdulillah, pada malam hari ini kayaknya ini adalah kajian yang paling lengkap dari antara pengurus Teras Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Amali. Oleh karena itu, mungkin bagian dari berkah Gurutta Ustaz Syakuri yang sahibul bait sekaligus narasumber malam ini, sebuah kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ada lagi yang baru datang. Ya, Ustaz Isa. Di bulan lalu di Kabupaten Pinrang, boleh dibilang saya menjadi tuan rumah. Gurutta hadir beberapa di antaranya pengurus Teras dan bahkan ketua majelis. Semoga Allah mudahkan jalannya ke sini, Pak Ustaz Pakai, karena sudah di jalan tadi. Baik, Bapak dan Ibu sekalian, mari kita buka acara ini dengan sama-sama membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Seterusnya, dengan penuh hormat dan hikmat, kami para majelis mengundang dengan hormat Qariah Andi Mastina dari Soppeng, sebuah berkah buat kita langsung bertemu dan mendengarkan. Wabarakatuh. Waalaikumsalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. أولئك هم المؤمنون حقا. لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم. Ananda yang baru bergabung di majelis ini, sebuah pameo menyebut, ingin jadi miliarder, maka bergaullah dengan miliarder. Kalau Anda ingin menjadi ilmuwan dan soleh, bergaullah dengan majelis ulama. Dan alhamdulillah yang hadir ini formasinya lengkap sekali. Dan seterusnya, mari kita mengundang narasumber sekaligus sohibul bait, Gurutta Ustaz Satudin, S.Ag., M.Ag. ya, M.H. Subhanallah. Beliau dalam rencana membawakan tema yaitu zikir, atau nanti beliau lengkapi. Baik, dan atas nama seluruh majelis menyerahkan dengan hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad bin Abdillah, la nabiyya ba'dah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pada seluruh jamaah yang dirahmati Allah, pertama-tama marilah kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengucapkan alhamdulillah. Salawat dan taslim kita sampaikan kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, Nabi yang diikuti sunnahnya, petunjuknya, menjadi uswatun hasanah pada seluruh umat Islam. Jenderal Sudirman nasaba masih suasana Agustus, meskipun cawe nasalai. Iyaro Jenderal Sudirman, panglima pertama Indonesia yang menurut sejarah de' nengka ditikkengi. Beda dengan pahlawan nasional yang lainnya. Engka ditikkeng, baru diasingkan. Rata-rata ditikkeng, baru diasingkan. Kalau peristiwa G30S PKI, ditikkeng, iuno, dibuangi ri lubang buaya. Dan itu diperingati atau biasa diita filmnya setiap September, utamanya 30 September bulan depan. Tapi Jenderal Sudirman, satu-satunya jenderal yang saya pernah pelajari, de' nengka ditikkeng, tidak pernah ditangkap. Sampai sakit pun, lari ke hutan, lari ke mana-mana, mau ditangkap, rencanakan makar untuk Jenderal Sudirman, tidak pernah ditangkap. Sehingga suatu ketika Belanda berencana untuk menyerang. Makkedani Soekarno, iga na melo pimpingi mewa Belanda. Na Jenderal Sudirman sementara malasai. Ternyata makkeda Jenderal Sudirman, "Saya siap memimpin perang." Pada waktu itu makkutanani anak gurunna atau pengikutnya Jenderal Sudirman, "Wah Jenderal, agaro kira-kira pake-pakemu tu? Na de' nengka ditikkengki, de' nengka ditikkengi. Bahkan de' mumitau, malasaki sendiri. Kamu siap menghadapi, memimpin pasukan melawan Belanda." Makkedai Jenderal Sudirman, "Tellumi tu naseng ya simakku ufake. Tellumi tu naseng simakku ufake. Iyami naseng tu nassabari simakku iya tellue na namaseka Puang Allah Ta'ala, nalinrungika Puang Allah Ta'ala fole ri akkasolanna Balanda." Aga naro yang pertama, makkeda Jenderal Sudirman, "De' naseng nengka wassara jennekku. Kupure majjenne, batal majjenne si pemeng, batal majjenne si pemeng, batal majjenne si pemeng." Iyatosi idi pesanna sellengnge, iyafa diajjenne, iya ko meloki massumpajang. Padahal perintah ro ri lalenna Akorangnge, makkeda ajjenneki. De' namakkeda melopi to massumpajang to majjenne, seluruh aktivitas 24 jam. Biasa wappalettukeng makkada, iyako pale de mole majjenne ri saliwenna sumpajang selain lima waktu, cukupni narekko to melo matinro jenneki. Iya. Ka makkeda haddese'na Bukhari sibawa Muslim, ajjenneki yolo inappa matinro. Iyaro kebiasaanna Nabitta majjenne inappa matinro. Tapi sesanna idi sellengnge, mawatang na marejji difigau, apa makecce. Makkeda te kadae, kaidae, pude mawatangngi seddie ibadah rifigau, pude matanre ti appalanna. Nah, ternyata iye jenne e sebelum matinroki, dua orang-orang pilihan to saja yang bisa melakukan. Apa makecce, tette 11 alarapana napaki soro matinro. Yaku biasanna mi makkeda lomi massika gigi, lomi cuci kaki, cuci tangan. Ajjenne laloni, apa cuci tangan, cuci kaki ini. Ajjenne laloni. Jenne itu luar biasa tu, haddese rampe makkeda tungke puraki majjenne, gilingngi lo abio lo atau tungke iyaro malaeka sideppeta. Bahkan ka makkeda haddese e, kulalenna waju monro, alena melo doangke addampengengngi Fuang iya tammu e nasaba majjenne yolo sebelum matinro. Ternyata iyatonaro nalasima biasanna guru-gurutta ro de nengka de najjenne sebelum matinro, nalasima toi fallawa fole ri riasengnge doti. Dotinna tau ja sipa'e. Malaka kesimpulan makkeda iyaro kira-kira tau nakennae makkeda akkesurupangngi atau tama-tamangngi, malaka kesimpulan sementara makkeda deji tu majjenne, nappa ko matinro. Iya ko majjenne mokko amangngi, amangngi. Pura siki majjenne, batalli, lisu siki paimeng majjenne, aja'na. Yako furani majjenne, menre'ni di rosbangnge ri liwurutta, nabatalli, ala ada buang angin dan lain sebagainya, lanjutkan saja, ndak usah wudu lagi. Kemudian, tabiasakang toi sebelum matinro, sebelum makkapejje matai, niakangngi melo moto mattahajju. Ku niakangngi moto mattahajju, motoki alhamdulillah, lolongki appalang. Deni sempa moto, alhamdulillah, lolong tokki appalang, apa puraki mannia sebelum matinro. Tapi mabbiasami yallufai. Kennani Jenderal Sudirman iya tu naseng, ya jenne ku de nengka napettu jenne tellu kah. Bettuanna ada fura siluka majjenne si, fura siluka majjenne si, majjenne tuttu. Melo sale bola majjenne, melo ki idi pakkantoro e majjenne ki, idi pasai dan lain sebagainya jenne ki. Yako mate ki pale ri lokkangetta ri go engkana engka jenne, ribilangi to mate syahid apa engka jenne. De di mate konyol. Oh, ternyata iyaro pale sima'na yang pertama Jenderal Sudirman, yang kedua. Iya naseng de naseng nengka lappettung sumpajang berejamaku. Jadi Jenderal Sudirman naamalkan iyaro biasa nafo gurutta di Sengkang makkeda, jenne tellu kesempajang teppettu. Iyana he naamalkan Jenderal Sudirman. Sumpajanna Jenderal Sudirman luar biasa, amo mammusui mabberejama to. Iyana he engka riaseng salat khauf, apa sitongenna dasarna salat berjamaah, sebahagian ulama mengatakan wajib. Aga dalelena? "Aqimus sholata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in." Dirikan salat, keluarkan zakat, warka'u ma'ar raki'in, dan rukuklah bersama dengan orang-orang yang ruku. Jadi napahanni sesanna panritae pattafsir makkeda, iyatu sebenarnya sumpajang parellu wajib mabberejama ki. Mengenai makkeda engka to makkeda sunnah muakkada, ipalesuni koleta makkeda tega melo diaccueri. Tapi di-stressingi makkeda salat berjamaah, tennyami makkeda ko masiji e. Amo ko bolae. Iya ko de disempa lo masiji lo diaga. Na de to gaga nyata ayat makkeda mustiki mabberejama ko masiji e. Mustiki mabberejama ko masiji e, makkedami kuro, "Warka'u ma'ar raki'in," rukuklah bersama dengan orang-orang yang ruku. Ini tu engka biasa bola, engka onrongan sumpajangenna, engka musallana, ku de nappa nasempa lo masiji e, terkadang meto de disempa, nappaki majjenne, Banni, napaki pura majjenne kama, sikkiri'ku, wabil khusus, la ilaha illallah. Ternyata makkedai akorangnge, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik. Fuade makkeda de gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Wastaghfir li dzambik, addampengekka Puang. Menurut mazhab Zazili, Abu Hasan Az-Zazili, pengarang kitab Hikam, aga naseng, iya naseng lebih utama la ilaha illallah daripada istighfar. La ilaha illallah lebih utama daripada istighfar. Dahsyatnya la ilaha illallah, tau 70 kapere, 70 tau kapere, nafuada ciceng la ilaha illallah, langsung yaddampengeng maneng dosana. Tapi to 70 kapere, 70 tau kapere, 1000 napuada astagfirullah, tidak dimaafkan. Tidak dimaafkan. 1000 ro. Iye, la ilaha illallah, tapi ciceng. Dahsyatnya la ilaha illallah. Jadi cocok nasengnge anre gurutta, mazhab Imam Az-Zazili makkeda, lebih utama la ilaha illallah daripada istighfar. Ko kepale makkeda lebih utama istighfar daripada la ilaha illallah, terserah. Yang penting, kajiannya khusus di ayat ini. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambi. Yang kedua, dahsyatnya la ilaha illallah. Neraka yang begitu ekstrim, begitu mengerikan, mappadennaki ceddi batu pole yase na yawa 70 taung nappa lettu ri batuku yawa, taro riawani ro neraka. Saking menakutnya mappakatau yaseng neraka bagi orang yang punya iman. Ku de namateppe tauwe, lengi persoalan ya ku mateppe, iyana he. 70 taung mabbuangngi batu-batu, kinonno dasarna neraka 70 taung nappa lettu. Ternyata neraka yang sebegitu mengerikan diciptakan bagi orang yang menolak la ilaha illallah. Surga diciptakan dengan kemewahannya, dengan kenikmatannya, dengan aneka macam kenyamanan di dalamnya. Diciptakan juga bagi yang menerima la ilaha illallah. Dahsyat itu, la ilaha illallah. Jadi, poncokna ada, wettunna ro Jenderal Sudirman naisseng alena melo ditikkeng, engka anak gurunna ya Jenderal Sudirman berkhianat, mabbali bellangi. Nafodangi Belandae makkada engka naseng Jenderal Sudirman maddeppungeng, maddeppungeng massikkiri, la ilaha illallah. Engka naseng koro, lo mutikkengngi. Kuasanna Puang Allah Ta'ala, iye denre anggotana Jenderal Sudirman, alena tappa dipattappa, mattappa pada tappana Jenderal Sudirman. Alena ditikkeng, alena dieksekusi. Mirip-mirip Nabi Isa, mirip-mirip di Yudas Iskariot itu. Diserupakan mukanya dengan Nabi Isa. Oh, ternyata saking saktinya itu la ilaha illallah dengan keyakinan full kepada Allah, ini yang pengkhianat dirobah mukanya, dirobah tappana, pappadota tappana Jenderal Sudirman. Alena ditikkeng, dieksekusi, dibunuh, dan lain sebagainya. La ilaha illallah. Yang selanjutnya, usahakan iyala paccappurengngi sebelum matinro, pokokna de'ni ga baca laing, bismika Allahumma ahya, pura manenni, ayat kursi purani, kulhu pura manenni, ala paccappureng ya, usahakan iyaro la ilaha illallah. Iga naku subuh tappa de'ni umoto, wala paccappurengngi la ilaha illallah. Kene Nabitta, "Man qala akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi mala paccappurengngi kalimat la ilaha illallah, de gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, dakhalal jannah, tamai suruga. Aga gurung ya wala pole Abah Guru Sekumpul yang haulnya terbesar di dunia. Haulnya setiap tahun itu terbesar, bukan cuma nasional, se-internasional. Ko hadere tauwe koro massebbu majjuta to hadere. Walina Puang Allah Ta'ala, sahabatna gurutta, anre gurutta Ambo Dalle. Aga naseng? Amalkan nasenna zikir, tarekat Sammaniyah, tarekat Sammaniyah, Syekh Sammang Al-Madani, latokna Datu Kalampayang, nappappona Amaguru Sekumpul. Aga naseng? Amalkangngi setiap subuh, sudah subuh dan sore. Bisa setelah asar, bisa juga setelah maghrib. Yakni biasa amalkangnge, bagi yang sependapat boleh, bagi yang tidak sependapat juga tidak ada masalah. Agaro, la ilaha illallah 166 kali. Allah 77 kali. Hu 66 kali. Ternyata keteranganna beliau Abaguru Sekumpul aga naseng. To mamalakangngi naseng iye. Pertama, termasuk ni muridna Syekh Al-Madani, Syekh Sammang Al-Madani. Kemudian, insya Allah mengamalkan itu mati dalam keadaan husnul khotimah, nacappuri deceng, iyorengi dalle masagena, termasuk dalle asokeninawangeng, dan yang ketiga, malemma amatengenna rekko takkapponi ajjanenna. Ya, biasa wamalakeng iyaro guru-gurutta yang sependapat, alhamdulillah, yang tidak sependapat juga tidak jadi masalah. Karena saya juga punya dasar dari beliau, Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, Abah Guru Sekumpul. Sebagai kesimpulan, kenapa magi melo nasimpulkan, siapa tahu nanti ada guru-gurutta yang ingin menambahkan atau ingin apalah, belajar daripada Jenderal Sudirman, Panglima Besar TNI pertama Indonesia. De nengka ditikkeng dalam sejarah. Ko kepada nama kira pura ditikkeng, ya wisseng tidak pernah ditangkap. Tiga amalan andalannya, tidak pernah putus wudunya. Jenne telluka, pura majjenne luka. Majjenne si pemeng, pura majjenne luka. Majjenne si pemeng, luar biasa. To majjenne berarti dijagai ki malaikatna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, de nengka naleppessangngi nappettung sumpajang berjamaahna. Sumpajang berjamaah saya stressing, bukan hanya di masjid, di musola, di rumah pun. Apa ku masjid lo diaga iku, iku nawalaiki Pak Bangi muazzin lo diaga di bola. Yang penting berdua dengan orang di rumah atau bertiga itu sudah termasuk berjamaah. Ternyata sholat berjamaah dikatakan bahwa pattola abalana seddi kampong. Yang ketiga, amalkangngi la ilaha illallah, iyanatu naseng Jenderal Sudirman, de naseng dikaditikenga, apa magello assisompungekku sibawa Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah. Surga diciptakan karena la ilaha illallah, neraka diciptakan bagi yang menolak la ilaha illallah. Aruwa pulona tau kapere tauwe, napoada ciceng la ilaha illallah, langsung dikatakan selleng, nappa yaddampengeng maneng dosana. Aruwa pulona tau madosa tauwe kapere, bekka 1000, bekka 1 juta napoada astagfirullah, depi addampengengngi. Jadi, menurut mazhab Imam Az-Zazili, pengarang kitab Hikam, sebelum beristighfar, dahulukan dulu la ilaha illallah. Mengenai masalah jumlahnya terserah, siagi-siagi sesuai dengan kemampuan. Tadampeng karena rekko kesala, guru-gurutta berharap ada masukan, ada penambahan, saya kembalikan kepada mic. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin. Amin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Amin. Allahumma rabbi ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana. Allahumma inna nas'aluka imanan daiman wa qalban khashi'an wa rizqan wasi'an wa amalan. Allahumma ya Allah. Allahumma tawwil umrana wa saddid sadana wasyfi mardana. Allahumma أغننا غنى أبدا. اللهم أدخلنا الجنة في يوم القيامة، جنة الفردوس بلا حساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد.